Kardom, pini adap abirta along pen neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-iktha. Kedamtang 2020 aningkan kemesenpi atovar avar kapathe thuji pu amen pen JCB pen pasur dakdak amat puthot selam dam thuthedet pusi Diphu rong tharve arat atum aning kipung pen ningje renti. Diphu Municipal Board keparlo ward number 14 rong tharve pen rong jangphong an kacheleng atovar kedamtang 2020 chithi achiklo an ke mesenlang. Sitame labangso atovar kapame thuji mate atovar ajam kapathe thuji pu amen pen JCB pen pasur dakdak amat non ke lapusi kroikrai pusi rong tharve arong arat atum pen ningjepon. Lasi prapjin pen labangso atovar kapatang damji aphan rong arat atum pen kachiningri pon pado. Rong arat atum kaningje ateng ke labangso atovar contractor ke EM Kache Rongpipi asopo Puru Terang henlo pusi ningjepon. Lasi laso atovar aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang tame ardi pidun pen tovar kapaselam serakji aphan rong arat atum pen chiningri pon. Pen sitame nelitum tovar kasiksak ajoine pamesenji aphan nangkeklemji pura. Non abang ke tovar la drain sitame JCB van pen pahut plin plin lo, atovar amat sitame non abang ke big hek lo. Lasi menang an arat atum la nelitum atovar kachelat kedam kevang pusitame non bike punoi, scooty punoi menang an ke ka-accident dolo, menang an akesung dolo. Nelitum pusitame, nelitum arnivang ma jo padap pusi nelitum ta chehelat nangkoklo, laso kachehelat abang menang an kasiksak dolo, lasi alanglitum aphan sitame non nangkeklem a-contractor pusitame un an ke non nangpatang dapji aphansi nelitum rong tharve arat ahin pen sitame chiningrilo, lasi prapjin pen nangpatang-ik nangpo nelitum ahin pen sita, lasi la-an-iklo neli ahin pen sita. Tovar 2020 an ke thangnat ta kaheno ave, mesen lapen ke kecheleng ta sung vangve. Aphrang an atovar keheno pen laso atovar hangdunlo, kehangdun pen Roton Ingti kedo ahut si nelitum aphan laso atovar nangpilo. Mesen me-et pensi bang alangli nelitum aphan rong tharve arat akesung bang nangchinisi nelitum aphan nangpilo. Sitame chuning 2020 lo ho, pen tovar bi-ong chet apotsi pathe chetji pu amatsi JCB vanlo, anpar ke la ke akeme adim anta pasur laplo. Pasur lap pen nelitum rat atum ta pudundedetlo athema lapen aru themuchetlo tangte nelitum aphan ta mesenji pusi nelitum matha pensi, nelitum ta thangnat ta pudundedetlo, petang dapji pu kamatha pensi, sitame non abang ke alanglitum nangpatang pipeng, kapatangdetji aphansi chiningrilo. Lapen ke CEM sir aphan sitame labangso atovar kapatang serakji aphan alangli ahin pen ta nanglangpidun asonte mesen pusi alangliphan ta chiningrilo. To nelitum pini arni ladak rong tharve arong bong along, atovar api along, nelitum nanglitum media asor aphan nangkehang, ba pherangke asor aphan nangkehang, lake nelitum rong tharve asor akeduk akesung kadokave arat atum ta thekphronglo, tovar anatthu nelitum akesung akatura dokoksi pini alanglitum aphan hang nangkoklo. Atheke nelitum non kedamtang an lapen ke kachoklem kachodam amo lapen ke school student asomar atum kedam kevang aphan akesung dokoksi. Lasi pini arni nelitum alanglitum aphan chophalo, labangso atovar kapetangji aphan, labangso atovar nangkeklemji aphan. Atheke alanglitum nangpimepo, nangklempo, nangdampo pulo an amatsi JCB pen van amat alanglitum labangso atovar petong plinpin, petong vangvang pen non 2020 pen non 2021 anta alanglitum nangklemkle pen nelitum akesung kethetan dokok. Aphan hang nangkok alam ke lapulo, nelitum atovar aphrang ke black topping tanglo. Sitame ako tovar pathe thui pusi JCB pen pasur-et amat non ke nelitum school kedam, school dun osomar lapen ke office kedam atum anta kesiksak dokoklo. Lasi prapjin pen labangso atovar patangji aphan CEM sir aphan ta kachiningri padolo. Bangke aningkan ta dolo, chuning pensi labangso atovar phelang lodak non anta patangte. Lasi contractor ta komatne dak nelitum arong nangcheklang kelang. Amahuri to aphan kachepun bomlo. Bonta muri ta koson alone thang action ta dalo dak field along ke, tovar along ke. Assam lapen Meghalaya ahoi alam kitame nonsi prungchitlang seta lapu Karbi Anglong alongle Naga atum arnivang Doldoli Reserve Forest alongle along hem nangkachikim non malom chimit mepin. Karbi Anglong pen Nagaland ahoi alam ki kepangsamji aphan ahut-isi Border Tribal Welfare Society stenglo, lasonsi vangbom vangbom pen ahut-isi Karbi Anglong arlo ar-omphlup lo. Labangso alongle aphuthak Congress asong atum hur pachodotlo lapen longle kejor alam kitame paklanglo. Seta madu abangphu tame laso alongle chorlongle pusi ningje rintilo sitame Naga atum abang longle nangkepet arnivang chimit mepin lapen kangtonji kali, nonke hem kachikim adilung dilungsi vangthulo. Lasi laso alongle Naga atum lapu-an nangkepatengkai haidet komatlo adai kedo. Karbi Anglong Autonomous Council atum tame laso alongle along humri damlo seta thangnat asai angdeng tame dengpon thekthesi nonke Naga atum hem rit nangkachikim adilung dilunglo. Lasi non apor Karbi Anglong alongle komatlo keraikomji. Pini adap abirta abang lapu-ansi kangton pelo, domi thakme, kurvangthu.